Tutorial buat slime dari clay. Kasih air, dikit-dikit aja. Dibejek-bejek claynya. Kayak gini ya. Terus air lagi, sampai cair gini. Kalau udah tambah sabun, dikit aja, tapi aku kebanyakan. Aku rada kurangin dikit ya, aduh. Terus sampai mengumpal. Kalau kurang tambah sabun dikit, ini udah gumpal, tinggal bersihin. Kalau mau pakai klem wax, tapi ini opsi aja, kalau nggak juga gak apa-apa. Pakainya jangan banyak. Jadi kayak gini deh. Gini ya, bye.